Dai na maisiselebrar pa kan sarong padre de pamilya ang kumpleanyo kan sa iyang aki sa maabot na Oktubre 27 dahil sa pagkakabunggo gadan sa iya kasuudma. Istorya kan live-in partner kaining si Melody, nahiling niya ang pagkakabangga kang imbweltong tricycle sa iyang esposo asin sa 2 anyos nindang aki. Namasakay pa sa nakuta sa pagsadiri nindang motorsiklo, alagad antes pa man makahali sinapul na inikan marikas na nagdadangadang na tricycle. Si Bibi, hindi na po siya nag-iwag-iwag po, baga po sa mata niya, maski na mag-iwag-iwag po siya, hindi na talaga po, pag ginagawa na, diretsuan po si Bibi. Kinasasawa ko po, sasawa ko, pangintindi ko, wala siya namamatian. At pala na yun po siya namatian po, sa dadagan po niya, nang lalata po talaga po. Gusto ko po, ma'am, matabangan po katong akos ko po, sa ospital po po, kaya kinaya ding asawa ko po, gusto ko po, matabangan man ligayon po. Sa paglabang po, ato po sa kabaong po niya po, mabayaran po aton barang po, so nakadiskwid sa asawa ko po talaga, hindi ko po kaya talaga po. Binisto ang biktima na si Joshua Urido y Bayola, 27 anyos Campurok 2 Barangay Pinitligaw City, na tuminalsik ni nagkapirang metro pati ang 2 anyos na aki dahil sa insidente. Tulos man napigdara sa ospital ang mga biktima, alagad idineklarang dedo na rival. Pagdating namin sa lugar ng aksidente, nakita namin yung motosiklo ay nasa gilid na ng kalsada habang yung isang tricycle nasa 12 to 15 meters ang kanyang layo. At ayon sa aking investigasyon sa pagtanong-tanong, napakabilis nga nitong tricycle, yung habal-habal, at may nung pagkabangga ay bumalintok pa ito ng 3 beses. At doon niya nadaganan yung bata. Napag-araman man na sarong 14 anyos na lalaki ang nagmamaneho kaimbweltong tricycle na residente Campurok 5, Barangay Batang, Ligao City. Nangunya na nasa kustudiya na kan Department of Social Worker and Development Office. Once na yung yung driver ay minor de edad, mayroon po tayo sa ating batas yung Republic Act 9344 o yung Juvenile Justice and Welfare Act na any child under 15 years old are exempted from criminal liability, but does not mean na they are not exempted in civil liability. Dahil man kang pagkaka-aksidente ni Joshua asing kan 2 anyos kaining aki, problemado ang pamilya kung saan makuha ning panggastos, kaya na nga po dan sindanin tabang. Ako lang po nga na gusto ko mahagadan man basag ng tabang so nakadis ko yung magampang ning matanos. So, amo man lang po kan gusto na ta syempre nagugulpi naman po kami sa gastos. At tuyo pa po nga na so pamangkin ko agaw buway pa man ta kahipuan pangbulong-bulong. Kaya sabi ko sana man makatabang man din sinda magparamdaman sinda ta. Sa presente, nakapatente na ang bangkay kan biktima sa sindang residensya, mantampadagos pang nagpaparahay sa ospital ang 2 anyos niyang aki. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.